Ég get líka bara sest í píanóið og spila eitthvað fyrir þig. Já, ég heiti Jón Þór Sturluson og deildarforseti viðskiptadeildar. Ég hef rauninni með hléum starfað í Háskólanum Reykjavík síðan 2006 við þessa ágætu deild, viðskiptadeild. Hef líka unnið í svona hvað sé að raunhöfum verkefnum, fjármála eftirliti og í hérna stjórnkerfinu áður. En ég leit alltaf aftur, ég akademiker í hjarta. Menntaður hagfræðingur og það eitt af því sem við kennum í deildin okkar. Það nú yfirleitt sko léttur morgunmatur hérna. Það er kaffið aðalmáli. Það hægt að velja svolítið sínar eigin áherslur í okkar námi. Hvort sem þú hefur áhuga á markaðsmálum, fjármálum, reikningshaldi eða stjórnun almennt. Í hagfræðinni erum við síðan fyrst og fremst með áherslur er tengjast fjármálum og svo hins vegar almennum fyrirtækjarekstri hins vegar. Nemendur úr viðskiptadeild starfa víðsvegar í samfélaginu. Eftirsóttu starfskraftur í fyrirtækjum, í hverskyns verkefnum, bæði sem sérfræðingar og sem stjórnendur. Við skynjum það mjög sterkt að það eru mikla breytingar í atvinnulífinu. Ein af þeim er að fyrirtæki keppast nú að sína ábyrgð í rekstri sínum og horfa til sjálfbærar í framleiðslu, sjálfbærar í þjónustu og svo framleiðis. Við höfum ákveðin hlutverk í þessari þróun að mennta sérfræðinga á þessu sviði fyrir framtíðina. Og okkar strategía er reyndar að þetta þurfi að fléttast inn í allt viðskiptanám. Það sé ekki nóg að fyrirtæki ráði sérfræðing í sjálfbærni eða sérfræðing í ábyrgum stjórnarháttum. Við þurfum að gera rauninni þessi efnisvið að grunnþáttum að kjarna í menntun allra viðskiptafræðinga í framtíðinni. Nemendahópurinn hjá okkur er mjög fjölbreyttur og það er bæði svona gott jafnvægi í kynjadreifingunni. Við horfum á heildina, grunnnámið og framhaldsnámið. Mjög fjölbreyttan bakgrunn nemenda. Viðskiptafræði er svolítið þannig að þú getur blandað því sama við svo margt annað. Og við erum líka að nýta það með að bjóða upp á hlutdeildargráður þar að segja, blönd af menntun í viðskiptafræði og tölvunarfræði eða viðskiptafræði og lögfræði, svo dæmis þetta ekki. Það er náttúrulega ómetanlegt fyrir okkur að fá viðbrögð frá okkar nemendum, hvernig þeir upplifa námið og því við þurfum alltaf að vera á tánum og reyna að gera betur til að gera þau að sterkara fagfólki á sínu sviði. Og þetta fáum við þetta bæði með því að tala við nemendur sem eru í náminu. En kannski ennþá skemmtilega að hitta fólk sem er útskrifað og er farið að setja sitt mark á sínu sviði í atvinnulífinu. Það er eitthvað skemmtilegasta sem ég upplifði.